Petai ni, August ni 5 ni. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Thuhilhkikna a lian 31 a neu 1 pan 8. Note tawh hong paipa pen Topa na Pasian uh ahi hi. Note hong cimawhsak lo dinga hong nusia lo ding hi. Thuhilhkikna a lian 31 a neu 6. Khat guak hi ngei lo. Kum tam simsim a hang tuamtuam tawh khat tang suahna a thuak kha mi tampi ading thungetna le thapiakna ka nei hi. Gentehna in ah, khangham kepna phuala om a innkuante a hawh ngei lo. Meigong numei inn hawm sunga amah a guak nuamsa loin pusuah kul den. Lungsim suahkhiat nading mimuan a nei lo Pasian nasemte le a kithusim lo om nading nei lote cih bang ahi uh hi. Khat tang suah kisakna in a kuakua a ut hunhunin hong nawk thei hi. Tua tawh kisai 2023 kum May kha sungin USA siavuanpipa khat in mipite tungah phawnna khat pia hi. Khat tang suah kisakna pen pulnatna tawh kibang ci hi. America ah khangcing khin a lang bang pen khat tang suah kisakna tuak ngei khin a, tua pen nisima zatawn tawn 10 val a tepte tuahkhak lauhuaina tawh kikim ci mawk hi. Moses in ama zalaih ding Joshua tungah vaipuak a ap ciangin Israelte kamciam gamah a lut uh teh amau guakin gal do lo ding cih theisak nuam hi. Thahat unla hang un, lau kei unla, amaute kihta kei un. Bang hang hiam cihleh note tawh hong paipa pen Topa na Pasian uh ahi hi. Note hong cimawhsak lo dinga hong nusia lo ding hi, ci hi. Makai thak ding Joshua kiangah zong na mai-ah a paipa pen Topa na Pasian ahi hi. Amah in nang hong ompih dinga nang hong cimawhsak loin zong hong nusia lo ding hi, cih phawksak phapha hi. Moses in tuni dong eite ading tha hong pia thei kammalte tawh a thugenna khup hi. Lau kei inla lungkia kei in. Khat tang suah i kisak hun ciangin Pasian in eite hong pampaih het loin zong hong nusia ngei lo ding cih tawh kihehnem ciat ni. Nang guak hi ngei lo cih kitheihna pen bangcia thupi laizang hiam? Nang tawh Pasian omkhawm cih na theihna in bangzahin hong hehnem zo hiam? Kong it Pasian, kei guak ka hih ngei loh manin ka lungdam. Amen.